22 число, 04, 2024 год. Шону территориясында Айю ма къазып, ма былай бир чунгур ишлегенди. Ма былайда ызы бек белгили да тюлдю. Не совсем, а так ызлары да барды. Айю школну территориясында ма былай бир пещера ишлегенди къазып. Алайда аз-маз билир-билмез ызлары да барды школну территориясында. Къазгъанды. Ма былай бюгече къазгъанды.